Прошу тишины, дети. А теперь посмотрите налево. Брангурт клубысь «Козьыликар» театр «Арте» фестивальын выль уженыз тодматоз. Пуштроссэ татын усьтыны уг дырто, но ми кӧня ке гожтӥм ик. Пиналъёс музейысь вашкала арбериослэн ватэм улонзы сярысь вералозы. Тани тон сизьымем час, килытон кулэ, а нош тон, гырлытэм пуко, тынад мыным пумит верамед но уг лу. Да мар мон тӥледын вераськисько, баяраке куштон нунокъёс. Ми асьмеос душаос соослэн, предметъёслэн, и милемлы как бы ненужный вещьёс ни куштӥзы милемыз. Котькуд спектаклез дасян азьын рос-прос вераськон, пиналъёс пьесалэсь пуштроссэ валаса шудыны кулэ. Мар сярысь та асьмелэн спектакльмы? Кин ке но шуиз про дружбу. Сэре мар шуим на, мар со арбериос, тодыны кулэ ук асьмелы. Кызьы асьмелэн пересьёсмы улӥллямы. Бусыосын киын арало вылэм азьло. Быдэсак, быдэс бусыез киын, представляете? Не представляете, ӧвӧл? Ольга Туктарева куать ар талэсь азьло кылдэм «Арте» фестивальлэн кичӧлтӥсез но радъясез луиз. Уго огъян, одӥг пуртын пӧзьыны мӧзмыт. Кулэзэ валаса юрттӥсьёс но сюризы. Кыкетӥ арзэ ини фестивальлы уксё висъя лулчеберетъя министерство. Кулэ вылэм ини межрегиональный карыны, Татарстанысь но удмурт коллектив малы ке шуоно лыктоз ми доры. И Башкириысь но тем потэ вал удмуртъёсты, Свердловской областьын но вань удмуртъёс. Мон соосты весь утчасько, весь ӧтько но, пока весь сюрес вылын уг лыкто на ай. Фестиваль 7-ысен 17 аресозь удмурт пиналъёслэсь театръёссэс огазе люка. Арлы быдэ Брангуртысь клубе соос 20-лэсь ятыр люкасько. Соин вераськон но вал, оло, интызэ воштоно, бадӟымгес юртэ, йӧскалык театре выжоно шуыса. Но ваньмыз пумит луизы. Брангуртысь клубын, пе, дорамы кадь. Туэ фестиваль 26-тӥ оштолэзе ортчоз. Театръёслэсь куриськонъёссэс кутон мынэ на. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».